sepengulanen, sepala tukur. Bage pe sepengecapen. Uwe, enggo tambah sada. Sepengecapen. Iya. Mare, mare, mare Tarigan. Nande Biring, kemerahen. Galang-galang tamani ya. Ula mbiar-mbiar namasa. Sekali seumur hidup. Uwe. Nehken bunga benih penjayo. Dung mata kerja, langsung perumahan. Depan rumah Pajero. Amin, amin. Wari si sendah jumpa ras kena, Mama Biring minter kel aku jatuh cinta. Oh, oh, oh. Natap cirem manis duena. Ho, ho, ho. Mama Biring ateku ngena. Kena acempati kalak, aku nurung bas bubu. Ersada ita duana, radu tasak ia i bas belanga. Ho, ho, ho. Tambah ka hura-hurana. Ho, ho, ho. Ya, terus. Ntah benge kari nanamna. Oh, bulan, si nasal min ateku ngena. Oh, bintang, terangi min ateku jadi. Puas melihe e Mama Biring ras kita duana. Ya, si ngaloken bere-bere. Sembiring. Ula si kita sirang. Ya, Sembiring batangna guru Kinaya. Raduken senina sembuyak. Bage pe kalimbubu sepedemu i bapa ras anak. Masuk. Sayangi, ula si kita sirang. Musik. Iya, iya, masuk, masuk. Iya, sukut. Labo dalih. Si meruah, gabung aja, gabung. Nggak apa-apa. Ya, si ngaloken bere-bere. Sembiring batangna guru Kinaya. Raduken senina sembuyak. Bage pe kalimbubu sepedemu i bapa ras anak. Bekanci-kanci lagi kam. ras kita. Enggo banci kam ku tengah, senina sembuyak kam kerina. Lit si ntebu e bere Karo, ula si kita sirang. Ya, ganti laguna. Ya, ban laguna Sayang Kal Aku. Ya, sembari musik berjalan, sialoken perninin, Tepu mergana, Karo mergana. Raduken senina sembuyak kam. Bagi pe ras kebelah. Masuk. Karo mergana cuang jempol. Enda Karo mergana cuang jempol. Galang-galang tamandu Karo mergana. Ula mbiar-mbiar namasa mamina, ula mbiar-mbiar. Sekali seumur hidup sekali. Kanggo itehndu, lanai kal aku ngasup sirang ras kena. Deherndu e min ateku rusur mabiri. Kerina enggo man bandu, kesahku e nari ngenca tading bas aku. Em perbahan jadina ateku kam. Sayang kal aku, sayang aku man bandu. Kena kal ngenca ingeten pusuhku. Sayang kal aku, sayang aku man bandu. Kena kal ngenca ingeten pusuhku. Mama Biring, alu aku, aku enggo talu. Ula lasamkenndu ateku keleng man bandu. Bere Karo, kai pe nindu labo kutoga. Biar kal aku, lanai lit dalanku atan. Sayang kal aku, sayang aku man bandu. Kena kal ngenca ingeten pusuhku. Sayang kal aku, sayang aku man bandu. Kena kal ngenca ingeten pusuhku. Musik, Bang Bon. Ya, ciken-ciken. Ginting mergana. Adina Ginting panglima. Tertinggi. Panglima Ginting. Kalak melubar. Galang-galang tama Ginting. Enda menai denga menai. Kam enggo ndekah ncari, sehkenndu bunga benih, modal pencaya, toto ringan pasu-pasu, cawir pejabun, kam pe dat rejeki kari. Kerina enggo man bandu, kesahku e nari ngenca tading bas aku. Em perbahan jadina ateku kam. Sayang kal aku, sayang aku man bandu. Ya. Kena kal ngenca. Ya. Terus. Ingeten pusuhku. Sialoken perkempun. Ginting radu kena sebayang. Sayang kal aku, sayang aku man bandu. laguna Perbuah Galung. Sada dage anak. Sambari laguna kocak, Mak. Ateku Jadi. Satu. Ya, anak beru. Anak beru Tarigan. Anak beru tua. Anak beru mama. Si bas dapur. Mare, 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 si bas dapur. Sada kena ngenca jantung hatiku, la kam percaya takandu tentenku. Sada mabiring ngenca belas-belasku, la kam percaya sungkunndu temanku. Biring, biring, mama biring, kena nge jantung hatiku. Uja pe nande tigan e, ras kena maka malem ateku. Asik. Sada wari ki aku tadingkenndu, ndai kudagi lalo kerina bere Karo. Perbanca dida ateku kena mabiring, sambar temanndu reh kuan aku cemburu. Lau balang dengker perbulan, melala nge tualah pira. Palana kita enggo erkuah, ola nari mama biring kita sira. Tuhu la tinde jari makan e, kuidah kena enggo ngadi ngalahke. Ia keri ulih kencari e, adi man bandu labo dalih mabiring. Biring, biring, mama biring, ye. Kena nge jantung hatiku. Uja pe bere biring e, ras kena maka malem ateku. Biring, biring, mama biring, ula aku itadingkenndu. Uja pe nande tigan e, ras kena maka malem ateku. Musik. Yo, anak beru. tangi. Seribu kin pe ganci sambarndu, bere Karo ndai nge rusur nina ukurku. Ku ja pe perlawes nande tigandu, ras kal kita ateku rusur mama biring. Merupa tuhu la nande tigandu, erpangkat pe labo mama biring. Iya, bener. Dekune kal pagi serbut ukurndu, bere biring e ingan pengadunndu. Tuhu terberita padang bulan, tapi jelmana pe mbacar-mbacar. Nterem pe temanku erkuah, nina pusuh kena maka atan. Seribu kin pe ganci sambarndu, mama biring ndai nge rusur nina ukurku. Ku ja pe perlawes nande tigandu, ras kal kita ateku rusur bere Karo. Melias metami nande tigan e, perbahan kena jantung hatiku. Olanai kutadingkenndu mama biring, aku pagi si rukat nakanndu. Ya, salihken ka laguna Botre. Ya, sembari musik berjalan. Ya, si bas dapur. Anak beru. Teman meriah anak kuta. Mare, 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 mare. Ula mela-mela. Ojo isin-isin. Kari tama pertuahndu. Enda pake jam. Morah kari atendu. Iya, iya, si bas dapur. Ayo, mana tukang berondong? Tukang berondong. Berbagi dong, berbagi. Ayo, biar berkah usahanya. Adi sungkunndu kejine, isi pusuhku mama biringku, cina pilanang pe dagingndu, aku la senang. Adi sungkunndu Terima kasih, tukang berondong. Laris binaga. Isi pusuhku Karo bere Karona, cina pilanang pe dagingndu, nde tigandu la senang. Apai ka adi kuidah kena gandengen biring mama arihta ersada. Latih ngalah pe pagi ulihku encari. Senyum yang kutigan gelah nangtang si ngalah kue. Temani aku asa metua, bage gia litna gelengku bandu seh kal. Sembiring. Putar aku, Beru Tarigan. Ya, Mama Biring. Bandu kuda-kudana. Asak maju. Jongkok. Iyo, Mama Biring. Bekolong-kolong kang enda. Tampe-tampe nari. Asik. Maju, Tante Tigan. Mate pinakit enda isina. Mate pinakit. Yo, maju, putar posisi. Nande Nangin, asak dong, asak. Putar. Maju. Woi. Jongkok. Wah. Tambo. Tambo. Ih. Tampe-tampe nari asik. Asak Ma Biring, tapi sopan. Adi enggo ngata ya me. Enggo. Lengah. Puasi, puasi. Sekali seumur hidup sekali. Gua enggo. Meriah panas dume. Meriah gendang e. Iya, Bang Ben. Atur. Ya, ngenca me, nggak cium tangan me, enggak. Nggak cium tangan. Iya, oh, iya, oh. Nenimpal golo ola aku nendu. Uwe nendu ia. Ah, bagena. Udah, Bang, belum? Belum. Belum, belum sekali lari ya. Yo, yo. Ai maka sipeduaken sentabi kami man kita kerina si pulung enda. Bujur ningen kami man teman kami si la linen, em anak beru Tarigan. Sebab idah uga, idah kami uga perbahanenndu, tuhu-tuhu salut kami, ai maka kataken kami bujur melala bandu. Arapen kami kerna pengobarenndu e i bas kerina situasi. Toto kami Tuhan si ersemulih nandangi kam. Bage pe man kalimbubu kami Tarigan mergana si perdemui kami. Tuhu kalimbubu kami Tarigan mergana, endam kami ku dalalanndu Kembaren mergana. Si jadi anak berundu. Isadari kami nge, kami pe labo bagi si iarapkenndu. Tapi bagem kalimbubu kami erkiteken berkedohen, erkiteken situasi bas kami. Endam kami ku dalalanndu si man jajarndu ku wari-wari si reh enda, gelah ku lebe wari enda reh beluhna kami mehamat nandangi kam. Tole nandangi kam puang kami si tergelar si ngalo bere-bere perninin ciken. Enda pe ersentabi kal kami, endam kami anak berundu, anak beru menterindu. Si jadi man jajarenndu, enggo tambah ku dalalanndu si man suruh-suruhenndu. E maka ningen kami, labo kami mela uga kami, uga kin situhuna. Adi kuan-kuan dekam, kuan-kuan kami kalak Kembaren enda dekam, ai jadi ukuren kang. Kuan-kuan kami e nina kuting-kuting kalak Kembaren. Ngadi kutingken ngadi gara. Mbera-mbera kalimbubu puang kami. Kutingkenndulah gia kari mbera kami gara, ai puji Tuhan denga nge kuakap. Ai maka man bandu puangndu puang kami si tergelar si ngalo perkempun. Ai enda pe ersentabi kal kami bas kurang kami ai. Alokenndulah kami bagi anak beru si ngukurindu. Ai makana ningen kami jenda, la gedang kami erbelas, saja toto kami kerina kelatihen pengobarenndu e. Alu kinitekenta man Tuhan, ialah si ersemulih nandangi kam sekalak-sekalak. Kam kari tading i jenda mejuah-juah, kami pe mulih ku kuta kami Tampe-tampe i bas si ngenca si dauh mejuah-juah. Tapi sada pemindon kami, tuhu igejap kami melala kekurangen kami. Si la mejile kalimbubu kami puang kami. Ngarap kal kami cukup kari tading bas los enda. Berita si mulihlah kami beritakenndu ku inganndu sekalak-sekalak. Jadi rikutken kata protokol ndai. Enggo me enda ngasak waktu, cibarem kami erbelas, Tuhan si masu-masu, mejuah-juah kita kerina. Bujur. Si meriah rukur, bujur ninta man Dibata, kerna i bas paksa enda pe bas cigar wari enda, pulung ka kita i bas jambur enda alu keadaan sehat-sehat. I bas sada e sentabi ning kami man kam kerina kalimbubu kami, rikut ni puang ras puang, i jenda kami erbelas kerna kata pengalo-ngalo. I jenda terlebih-lebih kami sukut Tarigan mergana, terlebih-lebih mindo maap lebe sebesar-besarna. Kerna kai ning kami, kerna kami bas erkata. Ntah kita la jumpa, ntah kita titipken kami undangen ku sebelahndu, ntah tadingken kami undangen bas teruh labahndu, ntah melalui HP pe. I jenda kami mindo maap sebesar-besarna. Tapi i jenda ikataken kami melala bujur man bandu kerina kalimbubu kami, puang kalimbubu. I jenda enggo ka sipatkenndu reh ndungi adat, emkap anak kami, ntah bere-berendu, kempu, ntah impalndu bagi akap kami. I jenda kalimbubu mungkin la kami ngasup, la kami ngasup ngulihken kerna kulindu e nandangi kami. E maka ning kami ertoto man Dibata, gelahna berekenNa man bandu sada persada kesehaten, berekenNa rejeki, gelahna i bas wari-wari si rehna pe jumpa ka kita alu keadaan sehat-sehat. Bagem akap kami i bas kata pengalo-ngalo enda, mungkin nterem kami sembuyak kami si nambahisa jenda. Ras puang kam kerina, i ja ndube kerna tenah kerja bere-bere tah kempundu si enggo tenahken sembuyak kami. Maka kami ertoto man Dibata, segelah kam pe sehat-sehat murah rejeki, labo kami ngasup nampetisa mandu sekalak-sekalak, tapi Tuhan pagi si mulih kerna man bandu bage akap kami. Bage pe man kerna anak beru kami, si enggo erlatih-latih kerna ngepkep dahin-dahin kami. Maka bage pe ning kami man anak beru kami, kataken bujur nca kami beluh. Maka kam pe sehat-sehat, em toto kami kerina kalimbubundu Tarigan mergana. Em ning kami, bage pe man tunggun sembuyak kami. Segia kita Tarigan, sepemeren, seperibanen ras pengalon tukur kita. Enda me kerna kerja anakta, si enggo silakoken ita, kasa metunggung ras beluh arah gegeh si lit, em si laksanaken kami alu mehuli. Em kataken bujur man kami si nina sembuyak kami. Melala bujur ras mejuah-juah em gelar toto kami kerina man bandu. Bujur. I jenda kami ngerana sitik man kam anak beru tua kami. Jenda pe melala denga gogoron kami. Kami jenda dua reh arah impalndu Esron. Beru Bungkarna, jah pe lit melala ka kerja pal, bagi-bagi mene perah kami. E makana man kam impal kami, i bas keren kami, ola tini mora. Ya. Man kam pe kam impal kami ras turang kami. Kerina ras bebere kami, mejuah-juah sangap kam jabuken bebere kami. Sehat-sehat kam, tambah kera rejekindu. Bage pe kam bebere kami dilaki ras diberu. Atena kita mejuah-juah. Aman kami, man bandu kempu kami, lebih kam bui pasu-pasu, enggo melala pedah ajar ibereken pendeta, e budi kendu. Bage pe kami, i bas kam tamat sekolah, la salah kok kam enggo tamat sarjana teologia. Nah, jadi, man kempu kami, i bas perjabun enda, nterem kade-kadeta si reh. I bas perjabun enda mehulilah toto kami man Dibata, mejuah-juah kam, sehat-sehat kam, seh kerina si niarapkenndu, bereken Dibata, anak dilaki diberu. Bage pe man silih kami, mejuah-juah silih, enggo bantu, enggo katandu man kami kerja pemuda, pemuda bayu, kempu kami, atau pe bere-bere kami, kam pe ras turang kami sehat-sehat mejuah-juah, pasu-pasu Dibata kerina pedahindu, sehlah kerina kai si arapkenndu. Jadi kami, bulangndu atau pe mamandu kerina, ngataken man bandu, bere-bere kami, bangsa kami, selamat kami i bas penjabuken anak, Tuhanlah tetap si masu-masu perjabun enda. Bujur. Bujur, berekenndu kami erbelas. Si pertama lebe, sikataken bujur man Dibata, erkiteken lias ras perkuah atena, pulung kita bas jambur enda, lako ndungi peradaten perjabun kempu kami si dilaki ras si diberu. Anakku duana, aku ntah agak sitik kari girang erbelas, aku meriah kal ukurku natap kam perjabun e. Si pertama lebe, man kam bere kami Tarigan mergana, arah beru Sembiring, selamat enggo kam pejabuken kempu kami. Sehat-sehat kam sanga mencari kerina bas keluargandu pe meriah ukurna kam. Si makana ku kam kempu kami si njabuken bana duana. Si Sembiring mergana arah Buntarida. Aku meriah kal ukurku mulai erbih nari. Erkiteken bas pasu-pasu jarang reh Pendeta Kelvin. Erbih reh ia. Ku kami pe Tanah Merah jarang ia reh. Is, meriah kal ukurku ateku. Nce makana bas khotbahna erbih pe mengena kal kuakap tentang keluarga. E makana harapen kami nakku duana, kempuku, ipakekenndulah kai erbih si ikhotbahken pendetanta erbih, ya. Janah pe harapen kami, kami ni bulangndu, dah kam jadi contoh bas keluarga. Sebabna bas undang idah kami nakku Beru Tarigan, kam sarjana teologia. Janah pe kam sangana kam erdahin bas pengkena guru Tuhan i Tape-Tape. Sibolangit? Oh iya. Jadi adi bage dah kam, kam calon pendeta. E makana kam anak kami Sembiring mergana, kam calon naras. Sada pendeta, sada naras. Sada e kerina erkiteken kam erdahin suruh Dibata. E makana bas si sada e anakku kempu Beru Tarigan, adi kam erdahin bas pengkena guru Tuhan nakku, dalankenlah alu mehuli, bujur ras si mehuli dalankenndu. Makana pagi keleng ate Tuhan bas pendahinndu, bage pe bas keluargandu. Ras man bandu Sembiring mergana. Anakku, si ibuatndu e Beru Tarigan e kempuku kal. Kelengindu nya. Ia dahinna nakku, calon pendeta ia. Kam sebagai seorang naras harus mengerti kam kai pendahin ndehara tengah jabu. Si pertama, barengindu ia. Ku ja pagi ia tempatken moderamen, ikutlah kam. Tingkah lakundu pe nakku, bagi seorang naraslah pagi bandu. Sebagai contohlah pagi bandu, bas jelma si nterem. Gelah ola kemalun kempu kami. Sebabna lah kam, kam nge pagi jadi indung bas masyarakat. E makana bas si sada e lage, sajar-ajaren kam ya, kam pe bage kempu. Ja pe pagi tempatken moderamen kam, ikutindulah ya. Maka malem atendu, malem ate Dibata bas undangenndu. Jadi, sangap kam njabuken bana. Kelengi keluarga nakku, kelengi penjabunndu, kelengi orang tua nakku. Kalak si ngkelengi orang tua, panjang umur nakku, murah rezeki, sangap ras penjabunna man Dibata. Janah pe idah kami, nterem kal si reh. Puas kal akap kami orang tuandu. Bas si sada e asa ngasupndu nakku, lit pagi pertengahen ku kami. Dahindulah, asa ngasupndu arah gegehndu. Gelahna pagi malem ate orang tuandu Tarigan mergana arah Sembiring mergana. Jadi, anakku duana, kata si gendek-gendek enda, dah kam Dibata si masu-masu, gelahna berekenna man bandu tuah ras rezeki, panjang umur kam, panjang perjabunndu nakku, akur-akur bas rumah tanggandu, malem ate kami kerina. Jadi, enda me kuakap kata si gendek enda, Dibata si masu-masu, sehat-sehat kita kerina. Bujur. Salam. Salam mejuah-juah man banta kerina, mungkin kau cigur mungkin. Iya. Bagaimana? Oke, kita di kalak Karo. Jadi, bujur enda kesempatan enda ningkan man Tuhan Dibata. Ngenca kita beterus kena pulung i bas jambur Merita ras Bus. Ja kerna tenahndu man bandu kerina, bukan Tarigan. Bage pe ras bebere kami, Tarigan ras bebere kami, Sembiring mergana. Kerna tenah man kami, seh man kami, tapi labo bage sura-surandu. Jadi, uga enda iban kerna situasi ras kondisi, sikon nina bage. Situasi ras kondisi. Jadi, bagenda me maka labo kam kerna tentang pribadi si sempurna bage kuakap. Jadi, enda kami sepulung bagela. Jadi, bujur kami bandu kerna kam impal kami kerina mergana. Sehat-sehat kami kerna perjabuken anak. Bebere kami kap si berperigan. Pesara dage arih kam kerina setengah jabu. Bage pe ras bebere kami si dilaki. Dika. Sada arih kerina, ras tuang kerina. Sehat-sehat kam, sehat jara-jara kam kerina i bas tengah jabu, bage pe ras tuang kerina, bage kami, bage pe ras sembandu pe, kam labo nterem kami negen, bage pe ras dika labo nterem, maka kami mamandu dika Peri, sada arihndu, bage kap kami. Perate-peratekenndu bere kami si erjabu e tulangndu e. Saja labo man ponisenndu, tapi peratekenndu kerna perjabunna, ja kap kula pas, ajari bage kuakap. Ola tunggangindu, artina tunggangindu kam kata durban bage ola. Bage pe man bandu impal kami tenang ras harta. Bage akap kami. Jadi, bage pe ras man bandu tulang kami, beru Sembiring. E pe, ikataken kami beru Tarigan mergana ndai ka. Ula tunggangindu bere kami, beru Tarigan enda i bas perjabunna. Cukup ia kayuh perauh. Saja sebagai kita orang tua, perhatikan. Perhatiken ia ja kap la pas turiken ajari. Tapi ola kam ate ngurban. Adi kam ate ngurban, mungkin ta la pas ka jabuna. Adi pas ka jabuna, ialah ari. Nah, bage ia. Bage akap kami. Jadi, sitik man bandu bebere kami, duana kam ras bere kami, kap Sembiring mergana. Ngerbih, ngerbih nge pepasu. Ngerbih kam enggo ngaloken pememasun i bas Gembala Tuhan atau pe pendeta. Kai nina Gembala Tuhan atau pendeta, encamken ku bas pesundu duana. Sebab adi si nin kami i bas ayat Mazmur 128, ai perjabun kerna tesken mateken rumah si mbaru. Kam perjabun si mbaru. Adi mateken rumah kam i bas kersik, e tentuna la nteguh. E banlah pagi batu palas batu si nteguh. Ise? E me kap Tuhan Yesus. Situhuna kal si la menajaren kami kam, tapi mempersingeti. Ai, sebab bagi kami ndai, ai, pas ngalo perjabun kam calon pandita, berarti vikaris, me bage. Tutusindu kerna pelajarenndu, selamatndu pagi ujianndu. Gelah banci kam pagi jadi pandita guna melayani kami seh ku runggun kami mejuah-juah. Kami pe berat kami, seh kam mejuah-juah. Kami runggun kami mejuah-juah. Seh kam pagi jah, seh kalak mamadu Mekah. Bage kap kami. Enam kuakap gelarna angan-angan kami mamadu. Tandaindu aku mamadu mejuah-juah nai. Ora tilu bapandu dua ne. Bage. Menggo. Pesada arihndu, sehat kam. Kelengi jabundu. Adi ning kami, adi ning kalak usur kerja bage ndai kam, sangap kam, ertuah bayak kam, lit anak dilaki, anak terus, nanti mayar simpan ini. Adi ningku sekali enda la kam bage man bandu, bre. Adi si nangkih mayang boleh gundari egrek. Peik, aku nabo. Adi si nutup timpan nang boleh tepung tadi goyang. E maka ning kami, kelengi jabundu ras tutus tedun cari, gelah bayak kam. Mudah saja kerina. Jeke tukur mobilndu, lah, lupa kam doi kami. Lah, ini kapal terbang, oh, masih. Mobil. Wis lupa kam doi kami. Enda ia, maka ning kami, adi bayak kam, tentu jenari enggo terkelengindu kerina bapandu, mamandu, mamindu, ni bulangndu, bage pe kami ras mamandu kerina. Terdahindu kami, cuba min la kam minim kam, telu terdahin. Belanjandu beluh-beluh, tapi ning kami engkap keturunan kami, bayak kam. Maka isina kelengi jabundu. Megegeh kami ertoto. Gelah pepasu Tuhan bas perjabundu ras pencarindu kerina. Sangap kam mencari. Ena bab kata si ena, bujur ras mejuah-juah. Bujur, tambahi pemuda. Warahmatullahi wabarakatuh. Pertama-tama, kepada Dibata, i ja kita tetap membawa diri enda i bas tengah tiga hari. Singkat saja, kata pengamuan kami. Selamat kam jadi keluarga, kedua keluarga, ras sempat kami. Saya saja minta aku berana, ande ngusur kami, ategoh kami para-parana. Kalau pagi pandu jame, gelah berhasil muda, bandu terong para-parana kalau pas. Betul kan para-parana, gelah jame saja rasa. Pokok kejenjangan kami, kami, saja man kempu kami, selamat kam menempuh hidup baru, sehat-sehat kam semua. Saja nca aku man bandu, kam termasuk sekolah pertama, mengatakan dari anak kami, kam calon pendeta. Ande bas agama Islam, calon ustaz. Tentu saja, lebih banyak kam mendalam di ilmu agama. I jenda kuterangken bandu, i bas jabundu, banlah agama jadi tuntunan hidupndu, agamalah ban jadi panutanndu, agamalah menjadi kena pelindung rumah tanggandu. Mudah-mudahan enda selamat kam dunia dan akhirat. Saja ngenca kukataken man kempu kami sedati. Enda perlu nicamkenndu seperti wanita itu bukan tulang punggung lelaki. Tapi ingatndu, wanita itu adalah tulang rusuk lelaki. Maksudna, kalau pagi kam, ya, kam kundul bagi warung kopi, ya, minum kopi kam, ente geharandu, suruh terus sabit, darami berondolen arah sapu-sapu, e la tulang rusuk, e gelarna tulang punggung. Nah, jadi tetap hindarken ia. Ence sada jala kam, geluh enda kita merantau. Tentu saja, lo pernah panjang lebar kutaken, kam mesti diangkanu. Ande kita enggo merantau, mungkin dauh-dauh, rajin-rajinlah kita mengirim surat ke kuta. Jadi rajin-rajin surat, apabila kita ngulih pagi kuta, enggo cukup kata. Ence sada jala kam, kam kempu kami, tentu kam menghadapi orang banyak. Banyak-banyaklah tersenyum, cerah terus. Belum lagi kam menghadapi jamaah enda, berebut kam, lalu bagi ni jamaah tu. Senyum saja kam. Tapi ingat, senyum terbatas. Senyum itu, senyumku adalah untuk semua orang, tapi cintaku hanya untuk mama diri seorang. Hah? Oke ya, senyum itu, senyumku untuk semua orang, tapi cintaku hanya mama diri seorang. Ya, kuakap, si bas enda kuakap kata bas aku, dikasihna kami si tadi nari, kuakap tamaindu, ya. Sebab i bas si lias tengah pengarak-ngarakna, dengan kata segala-segala, kesehatan, raru si kitabken, asa genduari, abat pe, nah, ise pe kira, erkiteken budi peradaban perjabun kempu kami. Jenda pertama, kataken kami selamat man kam, keluarga kami, si enggo pejabun anak, waris enda. Semoga senantiasa sukses bas jabundu, sekalian-sekalian kam gelah jadi contoh pupusndu. Selanjutna, adi ajar pedah kin nindu, maka mulai si lo begi nari engkat kalimbubu kami Sebayang mergana, si ngalo perkempun, baik si runggun nari me atau pe si i je nari, ada enggo lengkap. Jadi bah aku nari modal, tading sada nari. Engkap, selamat kam kempu, manteki jabu si mbaru, kelengindu jabundu, mbera-mbera senantiasa arah-arah Dibata. Amin. En kataku sebagai kami si ngalo siken-siken jabundu, en kataken kami bujur ras mejuah-juah. Ndi, anak beru. Ibu kami, Ginting ras Sebayang, si kelengi kami, kam anak beru kami ras anak beru putri kami. Jenda kami kerna si ngaloken perinin, tenah. Lah. Enak. Enak si pula kira terus. Tah, agam tanda-tandai. Sampai ke nari pe, kenam sebelah kami rusuh. Maka nampak saya guna pe kami, dan ukur kami la daisa. Nggeluh meri kena sudi. Adi nggeluh daya, adi dana permen-permen negeri dan jenis. Malem date. Maka demikian, kami la melala ngerana tenang, tenang. Salam, selamat tinggal. Kerna perjabun, mopa bas wari sendah. Jadi jenari, kerna perjabun enda, yakin kami, adalah perjabun si ngena ate Dibata. Jadi ini kami man salam, tenang, selamat ya, perjabun berikut kami. Anggota, begini, ya, Bapak. Bapak, kempu. Kami nini pulang ope enda. Nonongna enda pulang enda e. Pulang negerina. Enda permen nonong ope. Kami si Sitepu ndai. Jadi gundari kempu, ope enda osah jadi bendaharani. Bolang titip, ope enda untuk kam. E maka kami untuk dikelengi. Jadi kan pagi pasana kam dope na kurang atendu ngerana permana, man kami sada kam lapor. Pulang, man duan mama kerina. Aku bere-bere ndah kempu ndah, kurang kuakap sikap dan kata kam. Mis pagi ajarken kami. Bapa dahindu mama dua tarigana. Kami saja pagi ngurungan kami. En titipen bolang man bandu kerna nopa. Nopa? Selamat ya. Karena perjabun beda, kami la melala ngerana. Tapi kami tek, kam adalah seorang banci jadi ikutan pas tengah-tengah masyarakat. Tapi ada, ola ban sempat kami mela, nopa. Coba pe pai kam ringan. Kam la, bapa pe la kam pindah-pindah pai kami. Ola sempat kami mela bandu. Ya, ingin tadi kami. Selamat ningkai man bandu kempu, pas perjabun. Ujur. Ya, enda kan. Bagi pe man enda, si enggo mereken kesempatan man kami, ngerana sitik man kela kami, anak kami, ntah pe kempu kami. Si pemena lebe bujur kataken man Dibata, erkiteken Dibata enggo mereken kesehatan, kesempatan, maka anak kita si pulung guna enggo ngiadat kempu kami. Jadi, kela kuakap sada kata man bandu, selamat kam jabuken kempu kami. Ersehatna kam, murah rejekindu, segelahna banci kam pagi teridah kai pagi si sura-sura kempu, si sura-suraken kalak erjabu. Jadi, kempu, ande kata pedah bas kata man kalimbubu puang, singalo perkempun, bage pe singalo ciken, ande kuakap ajar enggo me mbue, terlebih kam, kam kalak sekolahen, kam bakal jadi calon panuten erkiteken kegeluhen doni enda si pelajari melalui agamandu. Jadi, sada tambahen kunci kesuksesan, segelahna kera kami pagi ola kemelan bage pe ras anak kami. Si pemena pe tetap ndulah anak beru kami. Ia si enggo erlatih, lebih nari, berngi ndube ngayak wari sendah. Ndungi peradanenndu, baik si nenggerken nakan bage pe si nenggerken mekau, si enggo paksanaken reh ku jenda ndungi lakonndu i bas wari sendah. Si kedua, bagi kami, kam kela kami bage pe ras kempu, tatapndu kami kerina kalimbubundu. Ndauh kutana, ndauh mbara lakonna, tadingkenna, guna nangkep kam kela kami ras kempu kami, gelah dungungken i bas perjabundu sendah. Jadi, ande si ngendu pagi si enda tatapndu teman si kerina, kuakap kam pe labo pang simbak erkiteken perjabunndu. Sebab kai ningku ndai umpama ndai, kunci Tuhan anak beru kalimbubu, sedunia kalimbubu si mengulu, cuman si reda tadi tapi anak beru, ukurindu. Adi ngendu se, semoga perjabunndu sukses. Semoga kam jumpa anak dilaki arus jumpa anak segelah kai sura-surandu e pagi dapet. Em, tutu bas kami nari. Ditambahi.